Та люкаськем адямиослэн мылкыдзы пачылак, кужымзы тырмыт ӟеч ужъёс борды басьтӥськыны. Азвесь волонтёр ӧр Россиын азинске, шаерамы но соослэн ёзчиоссы ӧжыт ӧвӧл. Пӧлазы Можгаысь Зинаида Воронцова. Пенсие потытозяз нылпи садын ужаз. Сюлмыз пиналъёс борды лякиськемын шӧдске. Эшъёсыныз ӵош табере реабилитационный центрын нылпиос доры ветлэ. Ми шумпотыса ветлӥськом нылпиос доры, пичи нылпиос доры. Соосын ми кырӟаськом, эктӥськом, шудӥськом. Ми ведь бесплатно ветлӥськом, дунтэм. И ми-то ум малпаське, что ми бесплатно. Ми асьме мылкыдмыя ветлӥськом. И бон собере асьмелы но со умой. Ми ум валаське висеммес но, ум шӧдӥське вераськеммес но, ум валаське. Ижкарысь Минзихан Тимербаева нош телевидениез цифрае поттон ужен вырисько, шуэ. Кык толэзь ӵоже доброволец луыса арлыдоос дортӥ ветлӥз, каналъёсты пуктылыны юрттӥськиз. Тӥни озьы кин кытын ужа. Сое ик эскеризы волонтёръёс нимысьтыз наставник форумын. Тужгес пайдаё ужан амалъёсты эшшо паськытгес вӧлмытыны луонлыкъёс вань. Ку со ужез азинтыны дась. Сегодня первый форум именно для того, чтобы собрать лучшие практики, проанализировать, что у нас получается, что у нас не получается, какие есть форумы, у нас есть приглашённые гости из других субъектов. И очень важно поделиться опытом, чтобы перенять лучшие практики, как помочь, как развить. Улон возьматӥз: арлыдо волонтёръёс кунлы, калыклы бадӟым пайда ваё. Вылаз ик та уж юрттэ соослы кема аръёс ӵоже лэчыт визьмо но юн тазалыко кыльыны. Форум юрттӥз соослы юн кусыпъёс герӟаны. Азьланяз таӵе доброволецъёс тросгес луозы, оскон вань. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Иворъёс».